Goodemorjen, ekj wensch die eenen scheenen Dach vondoag. Vondoag go wie wieda en dän Sprichabreef, Kapitel 6, Varsch 16 un wieda. Un dan wieda woaren komen. Ekj well hia een poa Jedanken metdeelen. Un soo aus ekj jistren säd, ekj hab mie Joaren trigj mol een Thema reed jemoakt. Ekj weet nich mea, aus ekj doa vondoag woa aungonen. Ekj hab miene Punkten hia nu daut nich vondoag. Oba aulmol, Varsch 16 sajcht, doa sent sas Dinja, dee dän Herr jäajenaun sent. Nä, doa sent säwen. Stolte Uagen, eene Tung, dee Läajes rät, Henj, dee onschuldje Menschen dootmoaken, een Hoat, daut beese Wäaj plont, Feet, dee schwind om Beesen rannen, een Zeij, dee faulschet Zeichnis jeft, un een Mensch, dee Oneenichkjeit tweschen Breeda aunrecht. Soo, wie seenen hia daut Wuat sas un säwen. Soo, daut meent bloos soo väl, ekj jleew, daut wie sellen noch dolla oppkjikjen, like, wuarom sajcht hia sas un dan säwen? Ekj well lota, like, een bät mea äwa disen Punkt sajen. Oba jo, wie seenen hia dise säwen Punkten. Un daut sent eefach Dinja, waut Gott nich tolerieren woat. Eefach daut hee doa kjeen Jefaulen aun haft. Dee sent soo äakjlich en siene Uagen, daut hee dee een Gräuel nanen deit. Een abomination opp Enjlisch. Soo dän äakjlen dee, un hee well doa nuscht nich von weeten. Un haustich jekjikjt, dit sent säwen Dinja, dee wie aul sea leicht wudden doonen. Wie denkjen veleicht haustich, no, wuaha wudd wie? Daut sent je doch Dinja, waut wie aus Christen, ooda wie aus Plautdietsche, ooda wie aus Menschen kjeenmol nich wudden doonen. Oba wan wie bloos noch eemol kjikjen doonen, stolte Uagen. Jieda eena kaun sikj selfst prüfen, woo see doa stonen doonen. Numma 1, stolte Uagen. Numma 2, daut es eene Tung, waut Läajes räden deit. Numma 3, Henj, dee onschuldje Menschen dootmoaken. Daut es een Dinkj, waut wie niemols nich wudden doonen, nä? Wiels doa woa ekj, jo, wan ekj vondoag aum Morjen woa ekj doa wieda opp aungonen, waut daut kunn meenen. Numma 4 es een Hoat, dee beese Wäaj plont. 5, Feet, dee schwind om Beesen rannen. 6, een Zeij, dee faulschet Zeichnis jeft. Un dan een Maun, dee Oneenichkjeit tweschen Breeda aunrechten deit. Soo jo, Gott, dee nant daut gaunz kloa een Dinkj, waut hee hausen deit. Soo, wan wie haustich kjikjen, dan stolte Uagen, eene Tung, waut Läajes räden deit, un Henj, dee onschuldjet Bloot vejeeten doonen. Soo, stolte Uagen, daut sent de Dinja, toom Biespel, wan wie ons met Dinja groot doonen, waut wie haben, daut wie jleewen, daut ons bäta lat aus sest wäm. Un wie haben en Werkjlichkjeit kjeene Uasoak nich, doaräwa to puchen nich. Wiels daut es eemol, woo Gott ons jemoakt haft. Un Gott weet, wuarom hee ons soo jemoakt haft un wuarom wie dise Dinja haben. Un soogoa een Kjennich es een Kjennich, wäajen Gott daut soo jeplont haft haben. Un doa brukt ons dan kjeen Rum loten, om doaräwa to puchen nich. Soo, uk en Jakobusbreef, wua ekj aul een poamol von jerät hab, doa finj wie, daut de Tung een sea jefäadeljet Jliet es en ons Kjarpa. Daut es een gaunz kjlienet Dinkj, oba daut kaun soon sea grooten Schoden doonen, daut sikj daut meist nich väastalen deit. Jieda Dinja, dee von Gott kjemt, dee es opp de Woarheit jebut. Soo, un wie weeten, daut Gott, dee kaun nich lieejen. Un wie sellen Gott emma änelja woaren. Wie sellen Christus änelja woaren. Soo, wuarom well wie ons en de Welt romlieejen? Un daut, soo aus ekj säd, ekj woa hia, like, morjen mea Tiet äwa kjrieen, om hia een goodet Thema äwa moaken. Mol seenen, woo de Herr leiden woat. Un dan, see, daut es de stolte Uagen. Wie wudden veleicht haustich denkjen, wie haben nuscht met Stoltheit to doonen. Well, prüf die selfst. Dan wia eene Tung, waut Läajes räden deit. Doa sent Läajes, waut sikj witte Läajes nanen doonen, wua wie veleicht foaken jleewen, wua wie nich wudden doaraun läwen kjennen. Wie motten jo ons doch een kjlienet bät wua wie witt wauschen kjennen. Oba ne Läajen es Läajen. Soo, daut es een sea äakjeljet Dinkj, wan wie läajen doonen. Un dan daut dredde, daut es hinja de Onschuldje Bloot vejeeten doonen. Un wan wie soo kjikjen doonen, onse Henj, dee sent wundaboa jemoakt von Gott. Daut es onbejrieplich, woo wie dee brucken kjennen. Oba hee haft ons dee jejäft aus Jereetschoft toom Jnodendinja doonen, nich aus Instrumenten ooda Jereetschoft toom Menschen dootmoaken, toleiden un ombrinjen. Soo, dise ieeschte dree Läajes, daut es dan aul noch dietlich, wuarom Gott dee hausen wudd. Numma vea es een Hoat, daut beese Wäaj plonen deit. Ekj denkj, daut es waut hia soo sajen deit. Jo, een Hoat, daut beese Wäaj plont. Soo, daut Hoat, daut es entwäda sea gottloos ooda daut es rein. Doa sent nich väl Wäaj tweschen. Gott, dee woat ons Hoat noseenen, hee woat ons rechten doonen. Nich wäajen ons Woakjen, oba woo wie em Hoat stonen doonen. Dise beese Wäaj, waut wie plonen doonen, dee räden von Menschen, waut sea, sea leicht en Trubbel auntorieren. Un sikj aulawäajen rut to läajen un bloos seenen, auf see kjennen Menschen mea Trubbel tosaten aus waut see haben. Un soo aus wie jistren en Varsch 13 sagen, daut sent beese Menschen. Un Menschen, waut aul sea leicht aule Sorten Onschuldje goot jenuach es. Varsch 19 sajcht, een Zeij, dee faulschet Zeichnis jeft. Un een Maun, dee Oneenichkjeit tweschen Breeda aunrechten deit. Soo, wie plautdietsche Menschen, dee haben veleicht nich soo leicht, daut wie toom Jerecht wudden motten, daut es to court, daut wie wudden een court date haben un daut wie wudden, jo, väle von ons haben aul to court must. Oba waut ekj meen es, wie doonen nich unja ons selfst, daut een Plautdietscha dän aundren to court nemt un daut ons von ons Dietsche ran, waut ekj dan mol saj, veleicht hab ekj vestonen. Oba wan doa een faulschet Zeichnis jejäft woat, daut es sea schlemm un daut woat jeweenlich utjefungen. Wan nich von Menschen, dan von Gott, un Gott, dee deit met ons dise Dinja haundlen. Oba wie loten daut noch mol noppgonen. Un dit kaun en de Lenj groote Weedoag un groote Ontofrädenheit, groote Oneenichkjeit jäwen. Wäajen een woaret Zeichnis es daut, waut die waut wiet brinjt. Un om daut wie kjennen een woaret Zeichnis jäwen, sell wie uk een woaret Zeichnis sennen fa de Menschen, daut wie ons nich brucken aule Sorten utdenkjen, wan daut bloos goot loten saul fa ons. En de Bergprädicht, doa seen wie, daut jesäajent sent dee, waut de Fräd sieekjen doonen. Eena, dee de Trubbel arnten deit, dee woat uk opp kjeen Faul nich Säajen, ooda eena, waut de Trubbel seien deit, dee woat nich een Säajen arnten. Daut es nich, waut daut oppbeiden deit. Soo, ekj hab vondoag nich soo väl Tiet om hia soo väl wieda auntogonen. Ekj wensch, ekj haud miene Noten jefungen, waut ekj dan Joaren trigj mol brucken deed. Oba hia bloos hastich noch, wan wie wieda en Varsch 20 un 21 kjikjen, dan daut sajcht: Mien Kjint, doo waut dien Voda die sajcht, un vejät niemols, waut diene Mutta die jelieet haft. Hool äare Wieed emma bie die em Hoat aunjeschloten, un henj die dee om dän Hauls. Wan du reisen deist, woaren dee die dän Wajch wiesen. Wan du schlapst, woaren dee die hoolen, un wan du oppwakjst, woaren dee to die räden. Daut sent de Lieren. Daut, waut see lieren, es een Dachlicht. Äa Trajchtwiesen kaun die lieren, woo du läwen saust. Soo, ekj woa fa vondoag hia soo schluten, daut es nich soo lang jeworden. Oba dise säwen Dinja noch eemol een kjlien bät äwakjikjen. Un ekj wudd sajen, veleicht jieda eena sikj selfst prüfen kaun, ooda Jedanken rutkjrieen, waut dise säwen Dinja meenen doonen. Un soo de Herr well, woa ekj dan morjen, bät, ekj haud mol de Bootschoft hia, oba ekj woa morjen deepa en jieda eent von dise säwen Stoopen proowen nentogonen. Soo noch eemol, daut sent stolte Uagen, ne Tung, dee de Läajes räden deit, Henj, dee onschuldje Menschen dootmoaken doonen, een Hoat, dee daut beese Wäaj plonen deit, Feet, dee schwind em Beesen rannen, een Zeij, dee faulschet Zeichnis jeft, un een Maun, dee Oneenichkjeit tweschen Breeda aunrechten deit. Waut wie vondoag dän Dach meist jlikj aulawäajen seenen doonen. Voda em Himmel, wie komen ver die, wie danken die fa disen scheenen Dach, waut du ons jejäft hast. Wie danken die fa diene Jnod, fa diene Leew. Soo froo wie, daut du muchst met ons sennen derch disen Dach, daut du ons muchst wieda säajnen un ons muchst werkjlich wiesen, woo ons Hoat stonen deit un waut de Dinja sent, waut du feelst ruttobrinjen, woo wie nich aunweeten doonen, daut du ons dee muchst derch diene Jnod openboaren. Un soo aus wie hia en dise säwen Punkten seenen, dan, wan de Dinja, dee een Greul sent, froo wie uk, daut du muchst ons wiesen, wan wie hia en irjentwaut em Kort jefaulen. Un daut du ons eefach muchst säajnen wieda. Un ons muchst de Krauft jäwen, doavon loos to komen. Wie weeten, daut auleen derch die Vejäwunk to finjen es. Un daut du wellens best Dinja vejäwen, wan wie doano froagen doonen. En Jesus sienen Nomen. Amen. Soo, jo, mucht Gott die wieda säajnen un een scheenen Dach jäwen.